Felix, boa. Suave, Frank. Полный кассет أخصو يخن. ده الغاز طابو بير عمر حجي روسنا نايم. دك يخن. حتى ديت حتى ديت وين Солнце как раз осигует, что стройматериалы, продукты питания, сюда еще хайш, дело что. Абсолютно дым должен. А шумича корода, да на остров, хайдар сега. А тигаму, я не буду. Прямо по трассе. Прямо по трассе. لا توش هون سيجوي شو كراس كذي سيجوي شو تو سيج حلو خام ده خان شو ده اللفت جاني ولا خان ده عليك بويت نورمال دوم Куда лёг, жду? А? Кого? Интерес ваш, во? Да. Интерес ваш. ليش كذا